Bona tete na bona yeye nde dindolo na musango ba be dongo lasu o dina la tete muna na mudimu sangi. Amen. O nyola jowe lasu la wenge di mala o langa o kalata Samuel nyaboso bepasi bao be londe dom na betano mwemba mwaba na miba nde na di malanga mo esele biso di longe mwenge teme bola masoma. Teme bola masoma wanukusi ndedi naloba inge ya minokoma ya bolise dina la sango amatumba binyoya obosobwa na musombise ebanja ndeda wekolo etingame etingame ebanja ndeda wekolo etingame poko poko. Masoma mabena wa Yehova lobala longe nyabedi biso bonumbunya na epolo ya longe ya wa suele na longwele longela su tongo na ealango o dina la tete muna na mudimu sangi. Amen. Samuel nyaboso bepasi dom na betano mwemba mwaba na miba oten e tiela bena na Samuel uwelena nga Yehova atondi mabea madise na ma maya buka sengane la doila woe biana sengane dibuki jabea nenge le yalao pe dibuki diwongi la tutam dongi. Amen. Bona tete na bona yeye yene yala imabise nde bisona sengane la doila Yehova dibuki jabea sengane la doila Yehova dioki be ponda iwo jawondo bisomo mene na mabea mbewa nyolo nyepende na o ebasi jitala ngedi banongo nde moto mwenya bupisane nje na ama wana no ndeke lambola boso Yehova amapula no etiti sango oma wana no to mabea oma wana no nde sengane oma sengane no doila Yehova njika epolo doila Yehova didiano diben olongela su la mota Kristo la bunya te olonge la miemba njika ponda di manongono owasa senga biana di masengane eyala Yehova e disi malanga Bible disi malambe pe totoi omusamka disi manongo pe tojangamen ponda ewo onyola ndoti di manangano ngeya eyala ebombi nde ke dibina kapoka nje disengino wenge sengane dibuki jabea Yehova loba ongwane biso na di wele osontane na bupenika o nyola jongise lasu o dina la Yesu Kristo sango. Amen. Etenge ntetena na bolewa masoma onyola yene yala yena esalo osengalao nde bondene gita na nginya na mwenya onyola longela sola mota Kristo sengane le yalango Dibuki tɔ njikanya ya jabeya ndé jínánɔ́ dí wɛlɛ́ ówana ó munɔkɔ mɔ́ŋgɔ. Bwéya bisɔ́ ndedí. Na jǒkwe ó tɔ́ndɔ ó seŋganɛ wǎ ó dina lá Kristo Yesu. Tɛ́tɛ́ na lóɓa lá ndedí, na maɓélɛ́ wǎ bôn ɓá wɛ́ŋgɛ ó nyóla eyaló ɓodínɔ́ bisɔ́ na timbisɛlɛ lá owá masóma leyɛ́ bisɔ́ ŋgeá loŋgɛ́ ɓoláná dí bíya ó seŋganɛ wá. Ó diálɔ́ŋgɔ́ ndé ná māɓákɛnɔ́ mikúsa na ɓána ɓá nyué na ɓá ɓɛsɛ ɓená ɓá tsákáɓɛ́ ɓé musɔ́lɔ́ki. Ó diálɔ́ŋgɔ́ ɓaɓówedi na ɓato ɓá ɓeboa. Tɛ́tɛ́ diálɔ́ŋgɔ́ ekombo ásū na mandá másū má mbia. Ó diálɔ́ŋgɔ́ lá muyáó, ɓá anédi na ɓadíedi ó ndɛ́ki yɛ́sɛ̄. Ó diálɔ́ŋgɔ́ asáŋgó, mwembá mɔ́ŋgɔ ná mú ɓɛ́ ndé mulɔ́ŋ mwá ɓaseŋgánɛ́ owá. Mú bíya pɛ́ nɔŋgɔ seŋganɛ lá wá mwenyá búka maɓeya ó dina lá Yésu Kristo saŋgó. Amen.